Mwanaume wa hivi. Bado unamkatala, unaona sasa shindo pata tu mefu mwingine. Mwanaume tu wa hivi. Mwanaume Bokar wa hivi. Mwanaume tu wa hivi. Mwanaume wa maungu yake ya bien wa hivi. Bale tunamkatala, unaona sasa shindo pata mefu mwingine. Mwanaume tu mzuri wa hivi. Garçon propre wa hivi. Garçon Bokar tu sa huyu. Bado unamkatala, unaona sasa shindo pata mefu mwingine. Mwanaume tu wa hivi. Sisani. Mwanaume wa hivi. Bado unamkatala, unaona sasa shindo pata tu mefu mwingine. Mwanaume tu wa hivi. Mwanaume Bokar wa hivi. Mwanaume tu wa hivi. Mwanaume wa maungu yake ya bien wa hivi. Bale tunamkatala, unaona sasa shindo pata mefu mwingine. Mwanaume tu mzuri wa hivi. Garçon propre wa hivi. Garçon Bokar tu sa huyu. Bado unamkatala.